Moin, leve Lüüd. Ik bün Jacqueline Lindemeyer un Frieheit bedüüdt för mi, eenfach mit mien Leven anfangen to könen, wat ik dormit geern anfangen much. Un wat ik dormit so anfungen heff na mien Abitur un worüm ik jüst in Kiel landet bün un wat studeer, wo sik annere Lüüd immer de Nackenhoor hoochstellen, wenn se dat hören. Un wat disse lütte Fründ hier mit mien Bachelorarbeit, mit Quallen un mit Wellerbelevung to doon hett, dat vertell ik op Platt Art Festival bi de Science Slam. Ik freu mi op jem.